Cuénteme, ¿cómo ha notado usted a nivel de su apariencia? ¿Ve su carita más perfilada? Sí, la verdad que sí, antes tenía como que hinchada las mandíbulas y ahora ya un poco, a pesar más perfilada. ¿Y cómo le fue con la colocación de toxina botulínica en los músculos masticadores? La verdad muy bien, en el sentido que ya no muerde mucho y ¿Usted recomendaría la toxina botulínica para bruxismo? claro, 100% recomendable. You're to die for everything.